เคครับก่อนอื่นทาง MC ได้แนะนำชื่อผมไปแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะสั้นๆแนะนำเกี่ยวกับบริษัท ERM นะครับว่า ERM คือใครนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดก็จะเป็นเรื่องของการ detect นะครับตัวมีเทนโดยใช้วิธีการต่างๆนะครับเริ่มต้นเกี่ยวกับ ERM นะครับ ERM เนี่ยเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านความยั่งยืนหรือ sustainability นะครับซึ่ง ERM เนี่ยเรามีเรียกได้ว่าเราเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรามีพนักงานอยู่ทั่วโลกประมาณ 8,000 คนนะครับแล้วก็เรามีออฟฟิศอยู่เรียกว่าทุกทวีปในโลกนะครับมีประมาณมากกว่า150ออฟฟิศนะครับทั่วโลกแล้วก็เพราะอย่างยิ่งเนี่ยเราก่อตั้งขึ้นมาแล้วประมาณ50กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายหรือว่าเราได้ซัพพอร์ตทางลูกค้าในหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานรวมไปถึงอุตสาหกรรม Oil and Gas ด้วยนะครับในแง่ของตัวเซอร์วิสเนี่ย ERM เรามีเซอร์วิสที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว sustainability แต่ในวันนี้ผมอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของตัวเซอร์วิสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคาร์บอนreduction นะครับเกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนเนี่ย ERM เนี่ยให้บริการทั้งในเรื่องของการทำตัวคาร์บอน accounting นะครับรวมไปถึงการระบุตัวโปรเจกต์ที่จะใช้ในการลดการปลดปล่อยคาร์บอนสู่บรรยากาศนะครับหรือว่าแล้วก็เอามาโปรเจกต์ในรูปแบบของ marginal abatement cost curve นะครับรวมไปถึงประสบการณ์ของเราเนี่ยนอกจากในระดับโลกแล้วเนี่ยทั้งในระดับ region ของเราเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ในการให้บริการบริษัทMajor Oil and Gas ชั้นนำนะครับทั้งในระดับโลกและ Southeast Asia ซึ่งรวมถึงกลุ่มปตท.ด้วยนะครับเราให้บริการปตท.มาแล้วประมาณ20 ปีนะครับทีนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะมีเทนคำถามคือมันสำคัญยังไงผมว่าหลายๆท่านอาจจะพอทราบดีนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมอาจจะเล่าพื้นฐานในฟังนิดหนึ่งนะครับอย่างที่เราทราบกันดีตัวเรื่องของโลกร้อนผมว่าทุกคนพูดกันเยอะนะครับแล้วก็ได้ยินเยอะโลกร้อนมันเกิดมาจากการปลดปล่อยตัวคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศนะครับแล้วก็มันไปทำลายชั้นบรรยากาศทำให้โลกมีร้อนขึ้นนะครับซึ่งมีเทนก็เป็นหนึ่งในตัวก๊าซเรือนกระจกนะครับถามว่ามันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่ว่ามันมีศักยภาพในการที่จะทำลายชั้นบรรยากาศมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ปกติถึง25 เท่านะครับแล้วก็มีเทนเนี่ยนอกจากเรื่องของการลดมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะไปโฟกัสที่มีเทนมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของการลดมันจะช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับมันยังมีส่วนในเรื่องของการลดต้นทุนด้วยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างนี้ในอุตสาหกรรม Oil and Gas เนี่ยตัวมีเทนก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในตัววัตถุดิบนะครับในกระบวนการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทก็มองถึงเรื่องการลดการปลดปล่อยแล้วก็recover หรือนำมันกลับเข้าไปสู่ในกระบวนการนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับทีนี้ถามว่าแล้วในภาคส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกล่ะเขามองอย่างไรกับเรื่องมีเทนทุกวันนี้เรื่องของ pressure หรือแรงกดดันนะครับมันมีมาจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนที่นอกจากเขาจะมองในเรื่องของตัวเลขทางการเงินแล้วนะครับของบริษัทแล้วเนี่ยเขาก็มองในเรื่องของตัวการสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งรวมไปถึงเรื่องของตัวคาร์บอนอิมิชันด้วยนะครับรวมไปถึงภาครัฐนะครับผู้ที่ออกมาตรฐานออกกฎหมายต่างๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยกฎหมายออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องการความสำคัญหรือความถูกต้องของตัวข้อมูลด้านมีเทนเนี่ยมันก็มีความสำคัญมากขึ้นเพราะว่ามันจะเริ่มไปเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวเลขการเงินนะครับเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของตัวภาษีคาร์บอนนะครับในประเทศไทยเราในอนาคตอันใกล้มันก็อาจจะมีตรงนี้ออกมานะครับซึ่งพอมันไปเกี่ยวกับการเงินปุ๊บตัวเลขการปลดปล่อยที่ถูกต้องนะครับมันก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับภาคผู้บริโภคนะครับหรือแม้แต่ลูกค้าเองก็ตามเนี่ยเขาก็จะมองจะมีแรงกดดันนะครับให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีการรายงานหรือเปิดเผยตัวเลขการปลดปล่อยหรือระดับการทำลายในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ให้สอดคล้องกับตัวข้อกำหนดโดยเฉพาะยิ่งตัวมาตรฐานในระดับสากลนะครับและตัวมาตรฐานที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้เนี่ยนะครับผมว่าบางท่านอาจจะเคยได้ยินคือ OGMP 2.0 นะครับ
OGMP 2.0 ย่อมาจาก Oil and Gas Methane Partnership นะครับเป็นมาตรฐานที่ออกโดยทาง UNEP นะครับหรือสหประชาชาติออกมานะครับเป็นการที่บอกว่าคุณต้องรายงานอย่างไรนะครับวิธีการรายงานอย่างไรถึงจะมีความน่าเชื่อถือนะครับทีนี้มันก็มาถึงเรื่องของการจัดการตัวมีเทนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเรื่อยๆไปจนถึงเรื่องของตัววิธีการเทคโนโลยีต่างๆนะครับหลักการในการจัดการมีเทนเนี่ยมีอยู่4สเต็ปหลักๆนะครับสเต็ปแรกคือคุณต้องรู้ก่อนว่ามีเทนมันถูกปล่อยหรือมันรั่วไหลมาจากจุดไหนในแอสเซทของคุณนะครับหรือเรียกว่า identify detect นะครับสเต็ปที่2พอเรารู้แล้วมันออกมาจากตรงไหนเราต้อง quantify มันนะครับดูว่ามันปล่อยออกมาในปริมาณเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขที่เราหามาได้นะครับเราก็อาจจะเอาไปใช้ในการรายงานสู่ภายนอกนะครับเปิดเผยข้อมูลสู่ภายนอกนะครับอย่างที่ภาคสาธารณะเขาต้องการให้บริษัทใหญ่ๆซึ่งอาจจะรวมถึงรวมถึงกลุ่มปตท.ด้วยเนี่ยรายงานออกไปนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของการ improve ก็คือเรารู้แล้วมันปล่อยมาจากตรงไหนเราก็ต้องพยายามลดมันไปปรับปรุงมันให้มันลดปริมาณการปล่อยให้มากที่สุดนะครับหลักการมีอยู่4ข้อนะครับทีนี้วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดก็จะเป็นในเรื่องของการ identify detect แล้วก็ quantify เป็นหลักนะครับตัววิธีการ identify detect เนี่ยมีวิธีการที่หลากหลายมากๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ออกมาเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีทางอีก2บริษัทที่ต่อจากผมเนี่ยเขาคงจะลงไปในรายละเอียดนะครับวิธีการในการ detect เนี่ยมันมีหลากหลายอย่างที่ผมบอกคืออย่างเช่น OGI device นะครับ optical gas imaging เป็นใช้ตัว infrared ในการที่จะดูว่ามันมีการปลดปล่อยมาจากส่วนไหนอุปกรณ์ไหนใน asset ของเรานะครับรวมไปถึงการใช้เซ็นเซอร์นะครับในการ detect นะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือจะเป็นตัว mobile sensor นะครับหรือแม้แต่โดรนที่ทุกวันนี้มีการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปตรวจสอบการรั่วไหลในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลออกไปนะครับรวมไปถึงสุดท้ายในกลุ่มของ aircraft แล้วก็ satellite นะครับก็เราใช้ตรงนี้ในการที่จะดูปริมาณการรั่วไหลเป็นสเกลที่ขนาดใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าวิธีการมันมีค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนนะครับหรือปริมาณความถูกต้องของข้อมูลที่เราต้องการอยากจะได้ถ้าเราอยากจะได้เป็นข้อมูลในลักษณะแบบภาพใหญ่ๆนะครับดูว่าตรงไหนแอสเซทไหนของเราในพื้นที่ในประเทศนี้เนี่ยมันมีการปลดปล่อยมากหรือน้อยเราอาจจะใช้ตัว aircraft satellite ในการที่จะเป็นตัว screening เบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเราต้องการลงไปถึงระดับ equipment มันก็อาจจะต้องไปที่ตัว OGI device ที่ผมพูดถึงหรือตัวเซนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความละเอียดของข้อมูลหรือความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละวิธีนะฮะทีนี้ในเรื่องของ AIมันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรในเรื่องของการวัดและการ quantify ตัวมีเทนนะครับอย่างที่ผมบอกไปวิธีการวัดหรือการ detect เนี่ยมันมีทั้งการทำ direct measurement คือการวัดโดยตรงที่แต่ละจุดที่มีการรั่วไหลเลยนะครับหรือว่าเป็นการใช้วิธีการคำนวณทางคณิตศาสตร์หรือสุดท้ายเนี่ยที่เราเรียกว่า data reconciliation ก็คือการ reconcile ตัว data เพราะว่าซอสของข้อมูลมันอาจจะมีมาจากหลายเทคนิคอาจจะมีจากโดรนบ้างอาจจะมีจากเซ็นเซอร์บ้างมันก็ต้องมีการปรับข้อมูลให้มีความถูกต้องมากที่สุดแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปรายงานสู่ภายนอกทีนี้เราจะเห็นว่าข้อมูลมันมีปริมาณค่อนข้างเยอะ AI มันเลยเข้ามามีบทบาทนะครับซึ่งในตัวอุปกรณ์ต่างๆหรือวิธีการวัดต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการฝังตัว AI ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่แน่ๆคือหน้าที่ของ AI มันเข้ามาช่วยในการจัดการตัวข้อมูลที่มันมีปริมาณมากนะครับและมีความซับซ้อนนะครับแล้วมันก็ช่วยในการที่จะทำให้ข้อมูลมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงมันสามารถที่จะพยากรณ์ได้ว่าดูจากแนวโน้มในอดีตนะครับแล้วพยากรณ์ได้ในอนาคตว่าปริมาณการปล่อยมีเทนเนี่ยมันจะมีปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันควรจะต้องช่วยในเรื่องของการgenerate การรายงานในมาตรฐานรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น OGMP หรือแม้แต่ในอนาคตที่เมืองไทยเราอาจจะมีมาตรฐานของเราเองก็ได้นะครับตัวนี้มันก็จะช่วยในการformulate ตัวรายงานให้มันมีรูปแบบที่เราต้องการได้นะครับทีนี้ผมจะไปที่ตัว case study นะครับ
ผมอาจจะเริ่มที่ตัวของ ERM ก่อนนะครับ ERM เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการไปให้advice หรือเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทกลุ่มน้ำมันนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกชื่อในที่นี้นะครับก็จะอยู่ที่ฝั่งยุโรปนะครับสิ่งที่เราช่วยเขาก็คือว่าบริษัทนี้ต้องบอกก่อนว่าเขามีระบบในการรวบรวมนะครับปริมาณการปล่อยกรีนเฮาส์แก๊สหรือก๊าซเรือนกระจกเนี่ยค่อนข้างมาชัวร์แล้วนะครับแล้วเขาก็มีโปรแกรมในการจัดการเรื่องกรีนเฮาส์แก๊สอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงเขามีตัว Go เรื่อง Net Zero แล้วก็สุดท้ายเขาก็เป็นเมมเบอร์ของ OGMP ด้วยซึ่งต้องบอกว่าในปตท.จะมีบริษัทปตท.สผ.เป็นเมมเบอร์ใน OGMP 2.0 ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยด้วยเรื่องเหล่านี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะมองหาว่าเขาควรจะใช้เทคนิคไหนในการที่จะ detect หรือการคำนวณตัวเลขเพื่อให้เขาพร้อมสำหรับการรายงาน EAM ก็ไปมีบทบาทในการที่จะไปทบทวนตัวข้อมูลที่เขามีอยู่นะครับศึกษาตัววิธีการต่างๆวิธีการใดที่เหมาะสมกับทางลูกค้าเรารายนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ได้มาเป็นเรื่องของตัวเทคนิคที่เขาต้องไปต่อนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ที่เราเริ่มต้นเนี่ยก็คือเป็นการทำ study ให้กับบางยูนิตของตัว asset เขานะครับซึ่ง next step ของเขาเนี่ยเขาก็จะไปในสู่เรื่องของ drilling operation นะครับที่ offshore นะครับในกลุ่ม upstream แล้วก็จะมีการติดตั้งตัวSEM หรือตัว continuous emission monitoring เข้าไปหรือตัวเซนเซอร์นะครับที่จะมีการวัดตัวข้อมูลนี้อย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้อาจจะมีอีกนิดหนึ่งครั้งสไลด์สุดท้ายของผมจะเห็นว่าตัว major oil and gas เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น BP นะครับ Chevron Exxon Mobil หรือว่า Shell เนี่ยเขามีการใช้ตัวเทคโนโลยีพวกนี้รวมไปถึง AI เนี่ยมาพอสมควรแล้วอย่างเช่น BP เนี่ยเขาเริ่มมีการใช้โดรนในการตัว detect ตัวมีเทนเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2019 นะฮะเชฟรอนนะครับเขามีการใช้ตัวเซนเซอร์ที่เป็นตัวเลเซอร์นะครับหรือที่เขาเรียกว่าไลด้าเนี่ยที่ติดไปกับตัวโดรนหรือตัวเครื่องบินเพื่อที่จะสแกนตัวแอสเซทของเขาทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะดีเทคออกมาว่าตัวมีเทนเขามีการปล่อยออกไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็AI จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเพราะเขาจะใช้ AI หรือ artificial intelligence เนี่ยในการที่จะแปลงผลนะครับที่ได้มาจากการที่เขาใช้ตัวเซนเซอร์ในการสแกนของเขาหรือแม้แต่ Exxon Mobil นะครับแล้วก็ Shell นะครับอย่าง Exxon Mobil เนี่ยเขาก็จะมีใช้ทั้งaircraft satellite drone แล้วนะฮะแล้วก็จะมีการใช้เซ็นเซอร์เขาใช้ทุกแบบเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย AI เขาจะมีบทบาทในการที่จะมาปรับตัวข้อมูลของทุกซอสของข้อมูลออกมาแล้วให้ออกมาเป็นตัวเลขที่มีความถูกต้องมากที่สุดนะครับซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปีปัจจุบันปี 2025 ปีที่แล้วนะครับเขาสามารถลดตัวมีเทน intensity ลงไปได้ถึง 60%นะครับแล้วเขาก็เอมต่อไปในปี 2030 เขาจะลดลงไปให้ได้ถึง 80% นะครับสุดท้ายเชลนะครับเชลก็เขาก็เป็นเมมเบอร์ของ OGMP เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของการ apply drone นะครับหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเขามีอยู่แล้วแล้วก็รวมไปถึงตัว AI นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็วางเป้าหมายของเขาไว้ว่าเขาจะต้องลดมีเทนของเขาลงให้ใกล้ Net Zero ให้ได้ภายในปี 2030 นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว case study นะครับของหลายๆบริษัทสิ่งที่ผมอยากจะบอก message สุดท้ายก็คือว่าเรื่องโดรน AI หรือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่จะมาช่วยนะครับแล้วก็ในอดีตเราจะคิดว่ามันดูมันเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำมากนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าหลายๆบริษัทเขาก็ใช้มาพอสมควรแล้วผมก็คิดว่าเทคโนโลยีพวกนี้พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วราคามันก็ลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มปตท.เองหรือในบริษัทอื่นๆในภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องมองในอนาคตนะครับโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายในบ้านเราที่กำลังจะออกมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ Okay. Thank you so much. I think I better present in English. Okay. So for Autotech Global, we are representing Thai startup, but actually we are in Southeast Asia market now. We in Hong Kong, in Singapore, in Malaysia. So what we do, we try to develop the platform so that we can
what is called a self-drive the buildings. I think when we talk about efficiency, autonomous, we think about self-driving car, but how about buildings? For now, we operating the building like MBK. We have some sensor running in Paragon. We have some sensor running in Bytech, Circuit, M Quartier. So it's like everywhere that we're working now. So before I get started, I just want to show you something that the overview of what we do. Can you hear it? The pulse of our planet is racing, feverish, exhausted. Buildings breathing out carbon, consuming energy uncontrollably. Inaction equals destruction. At Altotech Global, we see the challenge, and we have engineered the answer. Our mission is to drive the world toward net zero, harnessing the power of AI and IoT to elevate ordinary structures into smart buildings. Introducing Alto Zero Waterside Chiller Plant Optimization, AI-driven control that transforms efficiency, saving building energy consumption by up to 30%. Alto Zero Airside, AI-powered solutions for optimal HVAC performance and indoor air quality. Lower electricity costs, reduce carbon emissions, and promote sustainable practices. Airside and waterside integration, the perfect synergy powered by an AI-driven system, unifying your HVAC operations to minimize energy waste and maximize savings. Alto Digital Twin, a virtual 3D reality of your asset, mastering space management and pinpointing maintenance needs instantly. Alto Multi-Property Management, centralized control for your entire portfolio. Benchmark efficiency and track every branch, all from a single screen. And all of this is powered by the passion of our expert team. Fusing deep experience with AI and IoT, we innovate for a smarter planet, expanding across Southeast Asia. We are here to make net zero a reality. Yeah, so that's pretty much overview of what we have done and what we're going to do. And if you've seen, I think for this event, it also a net zero event, a carbon neutral event, right? And if you go to Bytech Bangna, you will see the screen like this, showing exactly what is carbon neutral event, what contribute to carbon emission, and how we gonna compensate it with carbon credits. So we make it transparent. It's not only Bytech. You go to Queen Circuit. They say they are now the first venue that doing this. So we think, okay, efficiency is not the thing that in the back end, it can come to the front end and provide transparency from event to building to city to the whole country, and when we export on something. So yeah, so you will see everything transparent. We connect chiller plant, we connect airside, we connect everything that use energy, and even garbage or food that consume in the event. So many events, when you go there, you will see they do it carbon neutral, transparent carbon neutral. So I think the demand that we got also driven by global standards. So we can see okay, hotel forced by Green Globe, forced by buildings. Many buildings in Thailand now doing white score and smart score, the smart certification for buildings. We see factory
I think Thailand, we target 2050 carbon neutral, but if you talk to some factory, they said 2030. We have only 4 years left, 5 years left to work with them and to push them. So when we talk about efficiency, I mean, okay, in Thailand, we have BEC, Building Energy Code, but in Singapore, they call SLEP, Super Low Energy Building. So to become super low energy building, you have to like avoid, reduce, replace, and maintain. So many practice nowadays, like we replace. We think, okay, save energy installing solar. It doesn't save energy at all. It just, you're switching the cost. You're switching the source of energy, right? So we have to do all this. And when you see the element, you can see like chiller plant, AI, optimization, analytics, and we're gonna see a lot of green standards and green logos that you want to put on everything you do, even you do catering. So there's a blueprint for modern smart building. I mean, before we think about, okay, build a building, having aircon and make it like space cool, whether too hot, too cold, no, doesn't care, right? We just, okay, have aircon to run. But I think for now, the equation of running properties, it changed. It's not driven by only money. It's not driven by only reducing energy. We're talking about carbon, we're talking about human. So we put human algorithms inside, and you're gonna see not only digital AI, you also gonna see like physical AI, like robotics that work on this smart building. So for Autotech, we have like Auto Hero, try to like boost productivity of human that work with Auto Zero, that we have the IoT connect to properties. And I think AI is pretty much the foundation. I think the things that make Tesla different from other brands is like Tesla putting GPU inside the car, having AI model running. The same thing, we sell GPU. We put NVIDIA GPU for real buildings, running AI model to optimize. The same thing happen for properties. We have a lot of these standards. You're gonna see that Thailand doing this LEED, well, Smart Score, White Score, or even Reset standard. So now I think the demand is like everywhere, right? Every city, every country has buildings, but we still, I think less than 0.5% having building automation that has AI embedded. I think the opportunity is huge. And you have the app store for your phone. You may have app store for your car. The building like this, like Paragon, if they want GPT to help them operate this space better, where do they download the app? I think it's hard, right? So we're building the app store for properties as well. So now many people are talking about digital twins. Then you're talking about AI. You're talking about GPT and the controls, autonomous control. So we're building the platform so that it can be an app that can be installed. So these are the customer that we develop. So actually it's a lot more now. So we manage over hundreds of buildings. But this year we target around 500. We're working on the platform that can connect to around 30,000 properties. So this equation that we gonna solve, I mean, it's not only energy, but it's also like every system inside the buildings, inside the property, inside the factory has to work together. Building, it's the same thing like your home. You buy EV, you have one app. You buy smart lighting, you have another app. You buy aircon, you're gonna have another app. Building, same thing. The camera does not connect to aircon control. The sensor does not connect to anything. So this is what we solving. I mean, we integrate everything together and we make use of this data. So, and also not only Thailand, I mean, all the country have the same issue. I think in Malaysia, one of our customer is Petronas. Petronas has money to pay for electricity, no problem.
Their problem now is carbon. You can pay for electricity, you can pay, doesn't matter how much they use, but it matters how much carbon they emit for their properties. So, for now, I think, okay, many organizations doing carbon accounting, but when you know carbon footprint, what next? And what's gonna be the end? So we are the company that explain what next and how to reduce and how you can compensate, disclose, and certify. And for the technology, I think many of buildings nowadays pretty much like car. Your car, gasoline car, might not connect to internet. The same thing like buildings. But when you buy EV connect to the cloud. And when you buy maybe Tesla has AI to control. Building the same things, but now we are at the building 6.0, where you have BIM, you have twins, and you can do all this simulation. So we also laid the very first company that integrate Gen AI to building energy optimization. We use it for fault detection, automatic reporting, doing the controls. So these are the applications that in our app. Before, many buildings, they run chiller plant separate from their air side. Like this thing we call air side. What inside chiller plant we call water side. So we integrate this to work together. We have the brain, inside is NVIDIA GPU, the install app. So whether the existing building, existing properties can install all this app. So this is like the one that the operator can toggle. Okay, whether you want to run it manually or you want it to self-drive. By self-drive, it select and control the machines for you to optimize the performance of the plant. We went to Singapore. Singapore doesn't have numbers of engineer or technician who want to work inside the property. They asked us, can we do AI chief engineer? They don't want to hire human. They want to hire AI as their chief engineer who never reside from that building. So we have this paper with NVIDIA that we develop the stack, we test our models. So we have to put it to test. There are many models open. Okay, you have Gemini, you have OpenAI, you have DeepSeek, but those doesn't understand engineering. It doesn't understand your home, your properties. We need to train it so that it understands your property, test it, and make it run in real life. So this is what we call AutoS, teams of experts, years of AI experience, chief engineer, analyzing thousands embedded of data. into your property. What if your team had instant access to expert-level analysis? Introducing AutoAce. AutoAce gives your team instant access to specialized knowledge and advanced analysis. Analyzes real-time and historical data with native access to our BMS Alto Serum. Full understanding of building semantics, identifies risks and inefficiencies, and provides actionable advice instantly. Preserving memorized institutional knowledge that remains through staff turnover, accurately references engineering documents, equipment specs, and maintenance logs. Are you ready to experience the future of building and Yeah, so that what we see. So now we also super lazy to ask AI. Let's AI recommend. When you wake up, AI will recommend you. So this is one of the sites in Singapore. So we have many properties, and we also lazy to manage one by one. We manage them all. So now we connect to this year we are able to connect to around 30,000 properties. So there are also stack that we're talking about BIMs, we are talking about digital twins. We integrate AI and twins together so that we can manage, we can build twin for any property. So this one is the net zero energy building, belong to the Ministry of Energy, Thailand. So we have BIM. So we convert BIM into twins, and then we integrate IoT data into these twins. So we're gonna launch it by mid of this year for fully functional twins. So you can see all the information, you can see all the mechanical, electrical, and all this layer, and also thermal comfort. So the future,
it's not only one building working. I think it's going to be like multiple buildings working together as a city. So we also help utility develop a demand response platform that we can connect to many properties and ask them, okay, when they need to reduce the peak demand. So we develop this platform as well. So I think utility in Thailand also have the initiative. Right? So the building in the future need to be able to interact with the grid. And when it interact, you need AI for controls. So these are the case study we do. So we run MBK. So we help them save over $1 million a month for energy. So we running St. Regis. We running factory in Freon. Denso, Great Eastern. So this one in Singapore is a insurance company. So Central as well. Yeah, so that's pretty much it for me. And all the video you've seen is made by AI. And we spend only less than 10,000 baht to make those videos. Thank you so much. Thank you very much. Dr. Warodom, please remain on the stage for a photo session and allow me to invite on the stage once again Dr. Yuttanath Wanachor, Executive Vice President of Innovation Institute, to present souvenir to Dr. Warodom. And yes, clearly we've seen why buildings matter in decarbonization and also those real case examples. Yes, so once again, this is from energy waste to measurable impact with AI and digital. Big round of applause, ladies and gentlemen. Thank you very much, Dr. Yuttanan. Thank you very much, Dr. Warodom. Well, yes, really have to say that we do look forward to those series and multiple series of multiple buildings and collaboration in the future, in the near future. Thank you very much once again. And now, up next, the final TED Talk of the session will take us into the oil and gas industry, everyone, where organizations are facing growing challenges in cost efficiency, also safety, and increasing pressure to reduce carbon emissions. So in this context, of course, digital technology is no longer an option, but a critical enabler of transformation. So let's see how digital technologies can drive real and tangible and measurable change toward sustainability. And now, please give a big round of applause to welcome Mr. Sunil Patil, Senior Director, Solution Consulting at Aspen Technology Inc., Singapore, on the stage. Please welcome. Thank you. Hi, good afternoon. I said last, but I hope it would be very helpful to understand what are digital technologies we have. So slightly different topic than what we have been hearing, but I think essentially in my discussion I'll be focusing on how AI and digital sustainable solutions will help specifically process industry, oil and gas industry. My name is Sunil Patil. I'm a chemical engineer by background, and I'm a professional solution consultant for process industry and mostly focusing on digital solutions and sustainable solutions. A little bit background about Aspen Tech. I'm sure most of you know is a leading process modeling and simulation company. It's been in the industry for 45 years, but I think more so our focus is now, last few years, is how we help collaborate, achieve net zero targets together with our partners and customers, right? So if you see the journey, right, we started in 1970 in MIT University in US, and since then, Aspen Tech evolved as a process modeling, simulation company, optimization, and then of course we expanded to the entire asset optimization, and then now we are part of a larger automation company which is Immersion, right? So since March last year, Aspen Tech has become fully owned company of Immersion, right? That's a brief history. Now, what are the challenges you see in the industry, right? We have been hearing about sustainability since morning. Yes, of course, that's the key thing which everyone wants to achieve. Everyone wants to reduce the carbon footprint. Everyone wants to use the green energy, sustainable energy, right? But I think from an Aspen Tech point of view, right, we really see there are dual challenges. One, of course, you see growing demand of resources, right?
because of course population is one thing, plus the growing demand of a lot of other things. For example, plastic demand, fuel demand, energy demand is going up, right? Standard of living is going up, and at the same time, while we address all of the needs or we meet the demand, the other side, the pressure is on us about the sustainability. That means how to reduce the carbon footprint, how to reduce the emission, and so on and so forth. Now, in my discussion, I'll be discussing with you how AspenTech as a company can help to address this dual challenge. So if you can see some data points here, right? Now, if you see the global population, right, that's around 2020, mid of 2020 was about roughly 8 billion, and it is projected to be going up close to 10 billion by 2050, right? Now, electricity, of course, is going up. Energy demand is going up, right? So what it really means, overall, around 50% energy demand will grow up by 2050, right? So it's a huge, right? While we may supply the energy by various sources, but at the same time, if you look at on the right-hand side, right, I think the other key thing here is, it's not moving? Oh yeah. So other key thing here is basically how do I address this sustainability things, right? So as I think including PTT group, right, most companies now targeting to have a net zero by 2040, 2045. I think majority of you have a target of 2050, right? Now, GHG reduction, greenhouse gas emissions, right? That's another key challenge which you have to address, and at the same time, the fossil fuel contribution to the global carbon or carbon dioxide emissions requirement. So overall, if you see, how do I balance between these two? One side demand is going on, and other side pressure is building on to address the net zero, right? Now, here is the key thing. AspenTech is uniquely positioned to address this, right? So we are pure play software company. And in historically, if you see us, right, we are a software company to address the profitability, we address the energy efficiency, and of course, improve the plant uptime and so on. But now we can proudly say that we are beyond that. We ourselves call as an industrial AI company uniquely positioned to address the sustainability needs, right? That means we combine our domain expertise, right, together with the AI ML technologies. You know, you heard a lot of technologies about that, and together with that, including our fundamental principle-based modeling technologies together with the AI, we try to address the industry challenges, and more specifically in this discussion, how we address and help to achieve the sustainability goals. Now, let me put it in a simple way, right? We heard a lot of things about sustainability, right? But if you look at three key pillars of the sustainability, first is resource efficiencies, right? We heard about that from other speakers as well. How do we address about carbon capture? How do we address about circularity? How do we address about the green energy requirement, especially green hydrogen and so on, right? Decarbonization, I think it's a hot topic. We heard a lot about that, right? And every country, especially there was a presentation in the plenary this morning, right? How UK has achieved that and what are their goals and how quickly they want to do that. And the other most important thing is the circular economy, right? So how do I recycle the plastic? What technologies are available, right? For example, we all have the plastic bottles in the room here, right? How do we recycle it, right? What are the technologies and all that? How do we overall reduce the emissions and waste, right? So let me elaborate these three key pillars with some examples, right? So as you heard, right, we focused on oil and gas, chemicals, upstream, and of course in the downstream refining companies. So these are certain examples, success stories, case studies from AspenTech where we collaborated, help companies to achieve variety of the sustainability goals, which includes reduction in carbon footprint, then improving the energy efficiency, reduction in CO2 emissions, right? I won't read all of them, right? But if you can refer some of them, for example, Shell, right? We helped them, collaborated with them to develop a new solvent for carbon capture, right? Before me, there was a presentation on MHI. I think the gentleman left here, but we also collaborated with them as well, right? And then, of course, Chevron, BPCL, Lotte, S-Oil, and many others, right, where AspenTech solutions help them to improve the sustainability goals, right? Now, what are the pathways, right? Now, if you see the sustainability pathways in the industry, right? So
today we talk, we hear a lot, and we target about energy efficiency. That's the most important goal. But at the same time, we are looking at other things which also links to sustainability, like water conservation, waste reduction, biofeedstock, so on, right? And needless to say about hydrogen and carbon capture, that's something is there. But at the same time, in the tomorrow, which is our near future, what we are also looking at about the recycling, right? I mean, of course, there are recycling technologies, but are they efficient today, right? Are they economical today? Then what are the new materials, which is more in terms of sustainable materials, right? How do we make sure that the sustainable materials are available easily, and of course, can we use CO2 itself as a feedstock, right? So let me talk few of these here. Right, to start with, of course, energy efficiency, right? Because as I said at the beginning, right, since we deal with oil and gas, chemical, process industries, right, energy efficiency is the key thing for us, right? Now, some of the challenges, as you see, energy intensity, which is typically measured in refining or oil and gas companies, the EIA index, right? Then site-wide energy consumption, steam is the biggest consumer in energy industry, energy waste for unplanned equipment outages, and so on and so forth, right? Using AspenTech solutions, as you can see at the bottom, right, there are a variety of solutions which actually help you to achieve a different level of benefits, right? Improving efficiency at design stage, improving the energy consumption in the operations as a digital twin, then of course in asset performance management in terms of reducing failure and things like that, right? So overall, we have helped achieve up to 30% improvement in energy efficiency. That's a significant. Now, let me supplement that with a success story, right? This is again a Middle East company, Kuwait National Oil Petrochemical Corporation, KNPC, right? They have actually deployed AspenTech solutions for their refinery across the refinery site. So we call it as a refinery-wide modeling for improving the energy efficiency. Okay, so you can see the solutions and other things. For example, market-leading Aspen HYSYS has been used to model this plant and identify the energy-saving opportunities. But most importantly, the significant saving in the carbon dioxide emissions, right, which is almost like close to 60,000 tons per year, right? This is an example from a refining company from Middle East, KNPC. The other example, as you can see, is emission management, right? So one we talked about is energy. Now let's talk about emissions, right? Now we heard a lot about this emission. I was listening many others presentation this morning, and emission is one of the things, right? In oil and gas industry, right? I think you heard about boiler, right? Any furnace, right? Any equipment, when it talks about energy, you need a fuel for that. And when you burn the fuel, of course, emission has to be there. It will be there, right? Now, for some examples, certain challenges, right, to control emissions, right? Inefficient measurements, manual processes, limited capital investment, especially in the newer technologies and so on, right? Now, using our digital solutions, we help to automate emission reduction. We help to report the transparency across the plant, across the enterprise, and minimize the flaring. That's most important, right? If you see any plant, you always see the flares, right? How do you minimize that? What technologies will help you to reduce the flaring system? Right? So overall, using this Aspen solutions, definitely we help to reduce the emissions or improve the emissions, right? Again, a case study, an example from a refining company. This is from India, Bharat Petroleum, right? They have deployed AspenTech solutions for emission management, emission measurement, and also the monitoring and control as well in a real time, right? So this is an example of a real-time digital twin for emission management and emission optimization or monitoring, right? So here, of course, the absolute numbers are not there because some companies do not publish the actual data. But as you can see, they save reporting time and meet the CO2 targets, and most importantly, made the compliance, right? Because when it comes to CO2 emission, compliance is very strict. In every country has their own norms, right? So here, as I said, it's a digital twin example where the dashboards which they develop, of course, this data coming from the process models of Aspen technology, which is Aspen HYSYS, and of course, comparing that with the real-time emission from the plant, right? So whatever emissions, actual emissions in the plant versus predicted by model, which was compared, and the operators actually took the action to reduce the emissions by, of course, the optimization methods suggested by the model.
Now, another example is biofeedstock, right? We talk a lot about that. For example, ethanol blending, right? And several other things, right? How do you leverage this biofeedstocks and availability of biofeedstock to generate the biofuels, right? Now, for example, now biodiesel, right, is something you might be hearing a lot. Or how do you use ethanol within the gasoline, right? What percentage you can leverage that, right? So all of this actually help to again improve your sustainability, right? So looking at increasing demand for fuel, what government policies are there in respective countries for biofeedstock, and what are the renewable alternatives available, right? So Aspentech Solutions, right? Again, I want to give a success story example here, right, from a refining company called Hindustan Petroleum. They actually modeled a very new innovative technology, right, for biodiesel, right? So basically it's called green diesel blend, right? In which they achieved 5% green diesel blend with this new technology for HDO, which is what hydrodiesel characterization. Now, this is a classic example how one can actually use the digital solutions for biofeedstock selection, biofeedstock optimization, or even the validation of new technologies, right? The next is green hydrogen. I think this is something a lot of things were being in the industry, people have been talking, right? Can we have a green hydrogen, blue hydrogen, purple, or a lot of colors and etc. But is it have an economical solution today to really generate a green hydrogen, right? I think the major concern today is still a cost and safety, right? Now, that's how you see in the challenges here, right? How to improve the production scaling, right? Because most companies who are still investing into this are at the stage of either pilot plants level, or they are still looking at how to optimize the production cost, right? Then how the different innovative technologies been used, right? So those are the things. Now, to address that, basically, the digital solutions would help, and I would explain that with an example, a company called Air Products who collaborated with us to improve their overall operating cost for the green hydrogen production. Right? And finally, I will supplement with one last thing is about carbon capture. I think this is a key hot topic. Again, a lot of things have been talked. Again, the major challenge here is how to improve the efficiency of carbon capture with the different types of amines, right? A lot of amines are available, but I think most companies are investing to develop their own amines, combinations of amines or mixture of amines and so on. So Aspen Technology Solutions help to actually simulate, to improve the operating conditions, enhance the efficiency and so on. And this is an example of a company called Carbon Capture, where we collaborated with them to develop a new solution for the carbon capture or CO2 modeling. Finally, as a company, as I said, we are industrial AI company who provides a software solution for oil and gas industries for all types of sustainability solutions. You saw the example of energy efficiency, emission, carbon capture, biofeedstock, as well as the CCS and CCUS, right? So we do provide you a library of examples, pre-built examples, right, where you can choose and pick based on what you want to achieve, what you want to do, what we want to actually deliver. Even it can be in emission, it can be in hydrogen, and you can start from there, right? And as a summary, right, our mission together with our customers, our partners, we accelerate your journey of sustainability, right? We help collaborate with most of our customers, leverage your existing investment with us, because most companies in oil and gas use our software. It's more about collaborating in enhancing on net zero goals, right? And our mission is actually, as you can see, help our customers to run the plant safer, greener, longer, and faster. Yeah? Thank you. Thank you. Thank you very much. Well, Mr. Sunil, we have to say that those success stories have been truly inspiring.